Haimena je kelum de lei, I Awang Riamme ne nemai keriekeu zie 13, tingkum 2025, hemamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam gu capital city Guwahati ge du chuna ting ge mpuimi ramme hechit siabe, ziemmename ne deichatbe nsa ramme ze kibibi ze mpuimi lungtemi chai ze bamrabe safety ze cham di de lei. Nanung pau ze lamui lei ze kacheu kau ma lei cheu les du, anui Zeliangrongme mpuimi ramme chaugume, miramme zatme je mpau ze bamme bam zai na chuna ting ge ze manting ra de lei, ngkeune ze Muslimme ze kechai kering chî makme bau de lei. Assam gu capital city Guwahati ge tat tibe hezie 15 ne lungge mpuimi mina hang mengeume chai dibe kechai pum ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Penui chaibe tak ze ngau i mak ze ziemmename ramme ne deichat kau ramme lei ze sa lei. Zai tingkum 1993 gu batch IAS officer be zi Prashant Kumar Singh ze Manipur gu Chief Secretary tabam hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zene Cabinet ge Appointment Committeeme ne du appointment tew ra hangge nneuwangbe ze approve tew gai de lei ze kacheu lei. Zai India mpeu Kranti Kumar Panikera ne kedeirei ge mi ne du tew ngam lu makbe Guinness World Record tewpang gai ze pe zi du Guinness World Record ge raukeu gai de lei ze kacheu de lei. Guinness World Record ge pe zi raukeu gai ra hangge Kranti Kumar Panikera ne ndaikau tew gai lau dina, prek tu anui heki tew dezaine giabe nails tu 57 peneuki ge kritut gai lu lupat dai, zai kritut gai lu lupat dai ze tu 57 kritut gai lu lupat dai lu lei ze kacheu de lei. Zai US kedei gu President kachibepeu Donald Trump ze tabam ge teichu gaibe zaine tew ntip gaibe hengi swearing in ceremony bambe mai ge kedeirei leaders kecham cham zaine China kedei gu President kechangbe du kû gai de lei, kagene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi za kû gai mak lei ze acheu de lei. Chipau luigum ze Indiaram gu External Affairs Minister S Jaishankar ne chipau mai dezaine Indiame ziegene chige represent tew gu lei ze kacheu de lei. US gu President kachibepeu Donald Trump ze tabam ge tew ntip gai ze kahangibe swearing in ceremony ze wang rabe keriekeu zie 20 mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine S Jaishankar Washington ge ngkiami mai dezaine Donald Trump gu wang rabe administrationme ramme ze du ngaumpau gu lei ze du Ministry of External Affairs, MEAme ne nzenai ntak mai ge sa de lei. Zai China kedei gu President Xi Jinping ze du Donald Trump ze tabam ge tew ntip gaibe hengi bambe mai keriekeu zie 20 mai ge wang ra hangge Donald Trump ne kû gai de lei, kagene China kedei gu President Xi Jinping du wang mak gu lei ze kacheu lei. Zai United States kedei California, Los Angeles namdi ge namai lut ge ziemmena mi taupatbe gene hênamkeu ne tauwang ze chai dibe ze mina hang 16me chai de lei ze acheu, kagene zena gekieme chaipat ra hangge du numrei lei ze acheu, zai kau na ramme ze du gekie ze chai chang de lei ze acheu de lei. Hemi taube gene mâ mâ pe mi hungbe ramme hemi ne runsia chang dibe ze du 12 lakhs crores riagum ze runsia chang de lei ze kacheu de lei. United States kedei California, Los Angeles namdi ge namai lut ge hemi taupatbe ze kebabe kantaube current ne du mak, zaine tingcheibe gene du mak lei ze kacheu de lei. Hênam gene hemi tauwang ze namdi lui, namdi kui lui hemi ne rukam nde ra hangge chang dibe ze kagene mina gekieme ne California ge bamme ramme ne hera je keli to ze hera je lu gai lak ze hera je nai la tew ze sakansiabe gene hera lumpum wang ra hangge du num gai kangkie de lei. Zai North Korean kedei gene North Korean sipaime Ukraineme je hereitew ra hangge Russia kedei ge langgaime mina hangna North Korean sipaime je naka Ukraineme ne nîm lu ze la lei ze kacheu de lei. Ukraineme ne nîm nime North Korean sipaime mina hangna ne sa ze penai ze herei ge mak ze kagene training tew ra hangge tat ra hangge ning gai lei ze kacheu de lei, penui je langpat kaibe lo ge ze. Zai North Koreame ne North Korean sipaime je Ukraineme je hereitew ra hangge Russia ge 11,000 riambe ze lang gai de lei ze South Korean kedei gu officials IANS me ne kacheu de lei. Zai chipau ruagene pe sua ngka lang gai rabe ting gene du Ukraineme ne North Korean sipai Russia kedei ge Ukraineme je hereitew ra hangge lang gaime mina hang hedaime je kapchat ne lei ze bam de lei Kursk region gene. Zai chipau chângge du gekieme na kamina 11,000me North Korean sipaime lang gaibe ruagene du chai de ra hangge du numai de lei ze kacheu lei. Zai Eastern Nagaland ge bamme gu FNT tedeu gene Eastern Nagaland People's Organisation, ENPO me benai Eastern Naga Legislatures Union, ENLU me kakge coordination meeting ze Hotel Saramati Dimapur ge nzenai keriekeu zie 12 ntang mai ge bam de lei ze kacheu de lei. Zai ENPO gu president peu Chingmak Cheng ne consultative hero bambe lam ge sa ze penui ne legislative, executive zaine financial gu autonomy kie de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.